les voy a mostrar mi nueva adquisición. Es un Rayo McQueen y de otro modelo. Tiene otra medalla que se llama Carbon Racers. Aquí lo dicen. Y es de otro modelo. Como ves, este modelo es de color gris oscuro por aquí. Tiene toques naranjas, amarillos y rojo fuerte también. Mejor lo abro para que lo vean. Aquí tiene unos propulsores. Aquí la bandera de Estados Unidos. Tiene el Piston Cup Racing también. La sonrisita aquí, los ojitos azules. Pues ahora, chicos, voy a compararlo con el Rayo McQueen tradicional. El de toda la vida, vamos. Pues aquí está. Vamos a empezar por el color. Este es todo rojo. Y este es todo gris. Este tiene muchas cosas dañadas por el uso también. Este tiene detalles de rayas aquí. Si lo ves. Y una importante diferencia de estos dos rayos es de que este rayo tiene todo pintado y este rayo tiene todo de pegatina. Vamos a ver los costados. Son los mismos rayos y 95. Pero este dice truck aquí y este Rostis. Este tiene todas las pegatinas aquí. No son pegatinas, está pintado. Y este tiene la pegatina de el CBCRC, el Carbon Racers. Un importante detalle es este, mirar bien. Este cuadradito es pegatina y este también. Y además los ojos también. Otro detalle a destacar es la boca. Este Rayo McQueen lo tiene, se ve pintada la lengua y es más ancha. Mientras este Rayo McQueen no se ve la lengua y está pintada y mucho más pequeña que este. Ahora es el turno de las llantas. Son muy parecidas, pero no son los mismos. Aquí en el hondo tiene gris, como ves. Y aquí tiene rojo, así. Las llantas tienen marcado Lightyear, que es su marca. Les voy a mostrar la parte de abajo. Aquí en este Rayo McQueen se ven los tubos, muy personalizado y todo eso. Los propulsores, aquí algo. Y en este es plano, solamente se ven los propulsores. Para acabar este review, les digo que este Rayo McQueen está desgastado porque jugué mucho con él, se me cayó, lo usé a la bañera mucho y se me ha desgastado por eso. Este rayo lo acabo de comprar y no lo voy a llevar a la bañera porque tiene pegatinas. Y espero que no se me caiga porque este alerón se puede quebrar ya que es de plástico. Ok amigos, espero que les haya gustado este review.
Si tú tienes estos rayos, déjame un comentario. Y no te olvides de suscribirte a mi canal. Y si te gustó mi vídeo, dale un like. En este Rayo McQueen tiene el chasis con el alerón pegado. Y este no. Y espero que no se me caiga porque este arenol. Y si te gustó mi vídeo, dame un like. Este tiene todas las pegatinas aquí. No son pegatinas, está pintado.